ngà em quay nhà hồn sa da le alai anta sa ngam so angan ta ba ga da ro alai anta no rom pa ngao ka no re alai anta ge ke se ro ma wa ga ga le alai anta me ge se pa ngan sa da le alai nga pe ya nga mo adaya nga ro nga sa nga pe ka alaya nga mo ya daya nga mo ma nga ja daya e ma nga mo lo ke nge belata ne Allah marra nga e waja ngong kaya sa alaya gare nge mo lo nga le da ne Allah do ga nga so pe nge mo ba nga ra da ve do na nga ya nga na sa Allah ma ra nga la la e so na na ta ve so ra nga e la hai ka Allah wa nga ma ta ka nga ra la ta wa ma la nga sa la nga ala hai ka Allah wa nga ta nga ka la nga da ya ke Allah wa nga ta ja nga la la ba nga ya da hai ka Allah wa se ja ta ya nga la ha be Allah e na ka nga la ba ya nga na pa Allah e na ma nga sa da nga ma nga me lo wa nga ta nga da le ra lo Allah de to nga wa da nga ma o sa nga e lo ko to ke nge pe le ya nga da le lo Allah wa nga to nga ma le ra sa nga e lo nga yo nga sa ko nga ja se lo Allah na wa nga te le ka nga la nga se lo pe la se nge ye wa nga ba ka le Allah kullu ma nga te le ka nga ne ha nga mo Allah pe ka ya nga ba nga ja be lo Allah wa la ho nga pe ka nga mo Allah wa nga se nga ko wa nga ha de no Allah pe nge ma nga de ka nga ana mo Allah ka
Salim Habibullah.